Pierwszy aż se muzeum je bliżej rozglądujemy, żomy do magazina, żoż oglądar żaden przystup nie ma. Uchowają się małe pokłady, na przykład tożte knigwy Arnošta Muki z lata 19 a 18. Ważne źródło zakuścigo, kęć się za historię Łukowa zajmują. W takich zamknionych rumnościach namakają znasz takie dornięta nieznane spisy. A kto wie, znasz jo takie nieco serskiego wedla. Mojo luba lubka, buš jesola, ty si mi luba. Ten najstarszy dolnoserbski dokument jo uznaše lubosći. Rukopis jo z leta 1500 a žasyš, a sada stoi na kšomie chrześcijańskiego pisma. Kniglicki pochadają z biblioteki negajsznego kloštarja Dominikanariów we Łukowie. Prezentowali su knigwy z jawności w ordinariasze biskupstwa w Zgorjelcu. To je tak, až ta serbska sada, ak tam jo, to je mimo tvrblivanja serska, ale te slova sú rovno také, až môžeš vedieť všetko, Jano Gronišlic to je niento grno alebo dolnoserské. Na malých drobiazgách môžeme spoznať, až to je snaž skeri dolnoserská vec, a pen se vie také, až te knigve, v ktorej ta sada stojí, te sú se namakali, te sú se tencas napísali v Lukovie, nímsky Lukav, což se bio daleko predsvet Grnie Lužice, a s takým ta šanza, až to je dolnoserská sada, jo doch trochu väčšia. Historiski rukopis su przed 5 latami na najszpie fararstwa w Jaworniku w bliskości Zgorjelca namakali. Knigwy su byli wuwójcowański materiał w tynščiny. Na stronach stoje psalmy a literarskie teksty. Wo aż do nienta najstarszych dokumentach może ulicować dr Fabian Kaulfürst z Serbskiego Instytuta z Koczebuskeje Wotnoški. Na každý pád jeden z tých najstarších dolnoserských textov byla ta Ľuborazka přísega, ta je také ze zachopenka 16. stoliecia, neskôr snaž okolo 10 let mladšia, než ten nento namakaný text. A pen také skoro už jo přišel také ten veliký rukopis celé Nové testament v Jakubice z leta 1508 stržašťa. A se vie pen te predne šiščane sarske knigle z leta 1500 a 370 ved Albina Mollerusa. Ach, mojo luba lubka, buš viesola, ty si mi luba. Lubosčinske wuznaše mnicha osobnosť šteke za vedomostniku? Jo, se vie, to je naša najljubša tema, ale musíme také groniť, až te knigle sú vegin tluste, na zachopenku, na 200 bokách nekak stoje psalmy, ale pen přijdu všaké antikské komedie, z ktorých te ukniky tenca sú uknuli tú latinsku riec, a to se vie, nie sú žiadne psalmy, a tak to nie je direktne do nekakého křesťanského texta zaparaná taká sada, ale neží dla také komedie. Božko nie bužomy pak žednie zgoniš, kogo jo modem nich z lubymi słowami zawiaseliš. Ksił.